Las 5 mejores maneras de preparar tu casa para un nuevo gatito. 1. Elige una caja de arena adecuada que sea del tamaño perfecto para tu nuevo amigo. 2. Crea un espacio seguro con una cama cómoda y cálida para que el gatito se sienta protegido. 3. Selecciona juguetes interactivos que fomenten el juego y estimulen la curiosidad del gatito. 4. Proporciona rascadores para que el gatito pueda afilar sus uñas y evitar daños en casa. 5. Asegura los espacios peligrosos en tu hogar para que tu gatito esté siempre a salvo. Comparte tus consejos y experiencias sobre la llegada de un gatito.